Aloha kākou. Um, ʻakahi nō a hoʻopiha ʻia kēia paluna i nehinei uh, ma ka hola ʻelua. Yeah? Um, ʻo kēia ke kakahiaka i kekahi lā aʻe, ʻo ia ka hapalua hola ʻehiku. ʻIke nō? Uh, ua pau kona lana ʻana. Okay? So, um, ʻaʻole hiki ke ʻike akā kēia manawa, um, aia ʻo ia like e, ʻeono ʻīniha mai, mai ka honua mai. Uh, ua kupu mai ka manaʻo e, e ʻoki wau i kēia kaula, yeah, i emi iho kona kaumaha. ʻO ka paluna wale nō kēia manawa. Uh, hiki iā ʻoe ke ʻike, uh, ke iho nei ʻo ia me ka lohi loa. A, ʻaʻole i hala hoʻokahi lā piha. ʻEā? Mai, mai ka hola ʻelua a hiki i ka hapalua hola ʻehiku. Um, aia ʻo ia like, uh, ʻelua kapuaʻi. Oh, ke, ke aia nei i luna kēia manawa. ʻEā? Nānā. so, ua kau ʻo ia ma luna o ke pākaukau. Ma luna o ka, o ka lolouila. Okay? So, um, I don't know, pau kona heliuma, uh, no laila, ʻo kekahi o nā nīnau, e, e, ʻehia hola uh, pae ʻo ia i ka honua? Yeah, so, uh, inā aia ke kaula ma luna, ua, ua, ʻo kēia nō ka manawa e, e pae ai i ka honua. Uh, hoʻokahi hola paha i koe e, e pae ana nō i ka honua. Uh, kēia manawa e, e ana ana wau i ke ana puni. Yeah. Okay. Uh, aia lā ka lula. Oh, shucks, ua poina iaʻu ka ʻaoʻao. Yeah. Hano, hano. So, e kau ana wau i kēia kaula ma, ma, ma luna o kēia uh, nei he, he kana, 68. Oh. All right, 68 kenimika. E kala mai, I have to double check. Okay. 68 kenimika. ʻO ia ka nui o kēlā kēia manawa. No laila, e kākau kākou i kēlā ʻikepili ma ka pepa. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.